Aijja report mutabek zana giyé dé, Arkanor Buigon cóoror mazé Ruáingar gór ókkol ziín asé, Mog bagi ókkolor zulúmoré bordac gorí nofarí Bangladecór mazé sára loibólla dec de Ruáingga híinor háli góroré zalem Mog bagi ókkolé fura di féler hoddé hénnan zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó? Zará néki dheilí hóbora hóbori soódde asó, onorá beggín gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borote. Aijja tarík óilde 30 Epril 2021, aijja din óilde bicibbar. Foóila sáator apdhet hóbor óilde, Arkanor zennán néki Búsidong cóor asé, híanor mazé 2 lombor Rékfua hoóde zaga híanot ziín néki Ruáingar háli gór ókkol asé, Arkanor mazé zalem bagi loi héndilla Bormár zalem hókumot loi larái solédde, hé sular mazé Ruáingga ókkol nizor foranoré zanoré basaibólla Bangladecór mazé zará deiccé, hítarar háli gór híin tuwai tuwai zalem Mog bagi ókkolé fura di féler hoddé hénnan sócal midiyar report mutabek zana giyé. Híyar baade aró apdhet hóbor ókkol uçí aiccé dé, Sai Asuraye Arkanor mazé tinnán foijjonto cóoror mazé bumbari ókkol goijjé, faithar jet loi. Arkan Armi zalem Mog bagi ókkol asé dé zaga híinor mazé. Hén hoiyóre de asé, becá becí midiya ókkolor mazé lekáleki gorí diyó dahá zar. Onorá buzí faijjó bóli acá gorómor. Aijjar hóbor óilde dur, añárar hóbor soóiya, fúniya, laik, koment, ciyar goríya, onorá beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.